Oh, schade. Verkackt. Felix, ich bin in 10 Minuten, Viertelstunde wieder da, okay? Ja. Danke. Wieso auch immer er Danke sagt. Check ich nicht. Und mir spielen halt wieder Stalker Bike Park. Ist ja mal was Neues. Hui, juhu. Yep. Weiß nicht, vielleicht später noch LS. Aber die, mit denen, wo ich spiele, sind natürlich kurz bevor ich gekommen sind, wieder offline gegangen. Wer kennt's denn nicht? Jeder. Fakey. Tak, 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 tak. Ja, und was ist denn halt noch so Besonderes? Ja, nix eigentlich, aber ja, Julian hat Spiel verlassen. Das ist neu. Aber sonst eigentlich nix. Ja gut, ich hab mir beim Jason jetzt noch einen Bulldog gekauft. Einen weißen 900er Fendt, 942er Profi Plus mit schwarze Felgen. Der schmeckt. Kennen dei backeln mit ihren kleinen Bulldogs da. Parker Flipper. Scheiße. Hilfe! Den Fakey, wenn ich gestanden hätte, das wär heftig. Heftig, heftig, deftig. Tschüss. Bin hingefallen. Und dumm. Hui. Oh Mann, oh. Voll verkackt. Eigentlich ist die Line hier drüben und die hier links, die kennen einige nicht, die Easy Street. Die zwei sind meine Lieblingslines. Easy Street ist, wie der Name schon sagt, eine einfache Straße. Vor allem einfach. Was war hier nochmal? Wow. Ich wollte doch nur anhalten. Whiplash. Hilfe! Wie viel es gestern wohl im Fußballspiel ausgegangen ist? Die sind noch größere Sprung auf die Line, als der Wippe macht. Hilfe! Bitte rechts abbiegen. Mach ich doch gerne mit nem Frontflip und nem Backflip. Und vielleicht noch mit sowas da. Was auch immer das ist. Als ob ich das nicht wüsste. Hilfe! Mein Controller hat gerade nicht mehr gesteuert. Doch, jetzt steuert er wieder. Ja, steuert wieder. Hui, juhu. Fahren wir vielleicht doch noch mal die Whiplash. Hui! Besser geht's nicht. 2000 Jahre später. Wo bleibt Julian? So, ja, was dan mer denn heit? Vielleicht dann der Jason, der Benny, der Praktikant und ich. Also der Benny is net der Praktikant, der andere Praktikant. Dan mer vielleicht noch Gras häckseln. Genau. Und ja, Mist fahren vielleicht. Also Mist breiten. Hoppala, da is a Schanze. Halt! Halt, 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 halt. Ha! Als ob ich das gelandt hab. Ich hab's gelandt. Boah, Hilfe. Whip. Scheiße. Ich mag doch bloß ins Ziel kommen. Wo geht's denn da hin? Stalker Downhill. Ja, deswegen fahr ich auch Kinetica, wenn ich grad nix von Kinetic anhab. Aber ich bin Kinetic. Team Kinetic! Hui. Ja, was kann man dann noch so? Keine Ahnung. So. Wie viele haben jetzt gedacht, ich würde einen Backflip machen? Wahrscheinlich keiner, weil keiner ihn gesehen hat. Wenigstens bin ich schon mal hier. So. Front Flip. Oh, lecker, lecker, lecker. Das war knapp. Knapp, Trab, Kevin Trapp. Und ich hätt gedacht, die Sender ist ab 0 Jahren. Solche Töne, wie der da von sich gibt, ist ab 18. Meiner Meinung nach. Was würde Julian sagen, wenn ich jetzt auf einmal in Rocket League oder so drin wär? Zugfolge! Hier geht's ja weiter. Ein Lynx-Bike. Ja, 29 Stürze. Oh, leck. Ja, das war's mal wieder. Ich spiel jetzt vielleicht noch mit dem Julian Rocket League oder irgendetwas anderes oder halt auch nicht. Aber schätze mal, LS wird halt auf jeden Fall nochmal etwas.